Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Hello, Corda. Conas atá sibh is fada an lá ó Lowry mar live agus inniu Thuaidh. gCeanada! Canada! Squeal to an rún, Lucy. No, Thuaidh ag seach tug bio ó Canada, Tá Mheiriceá agus Al agus Lucy sa Fearhill lena chéile. Hello. gCeanada. Slay Ulwar. Slay Ulwar ag seach tug bio ó má Chiomra. Má orsan beaggan seo an Ottawa. Agus, tá sé seo crackálta seo an céad agran idirnáisiúnta, as in gomit á hafid go idirnáisiúnta, no? Yeah, tá an ceart agad. Wow. I mean, Neil Keary, like idirnáisiúnt. Well, seans nach céintó clína lei sin. Siofir. Well, I suppose the rinne Rachel Sean Cater run Tror, you know. Yeah. The hater náisiúnta. Yeah. Well, an actual taft Agus, Yeah. Rachel agus Ifach. Like, tá an Tror agan an seo. sin. Gach ar a duna. So, mar dúirt mé is tá an ná ó bhí mar caint le agus tá anna chuid catch-ups le déanamh a gcuint. Tá. Lena chéile. Céim fá an uair a Canada. You may ask. Well, Lucy. So, tá me se an seo ar scalóireacht ICOF agus tá ag múna na Gaeilge in University of Ottawa don bhblin acadúil seo agus tá Al ar court. Hello. Al déon chur síos ar an méid atá ar siúil agad sa fhui láthir. Tá me seo ar chóirt ó Mheiriceá. Ooh. Tá mé ag obair mar teagscóir Gaeilge in Ollscoil Villanova. Ooh. Agus, ag chur an teanga chun cín an sin. Sinéad gur ché? Agus detil mé an seo mar surprise an lá hana. Yeah, níor hiigméid go méid Alan seo. Hiigméid méid Lucy an seo, tá Lucy lom ar fá trí seachtainna ach níor hiigméid méid Alan seo agus bhí Al agus Lucy imán planála le Planál scímáil. Ag scímáil. Ar fá what like caiiciis? Me, ar leid. Like ar leid me. Me. Yeah. Wow. Yeah, níor scuil mar an rún agus tá an roidir lei sin. Just le rion sé céco anóach agus tá mé ar chusaí seo le gur siúlar fan mísa. But sin an fag bhfuil Al lom fiúlathgus táistigh do bháile an mórach. An mórach. No. Ag tá ag donach iní seo gur dinner jazz. Yeah, ag tú go mór leis. Agus Beidir karaoke. Beidir, you know. Fan go bheicimiid. Go bheicimiid. Beidir tééis manglam no go. Yeah, fan go bheicimiid, fan go nólamid. Yeah, so tá an bhirrta goin ag déanamh an post céine really don bblion achtaúil seo. Agus Lucy, dengur síos ar an méid táirteil agatsa in Ottawa fiúir. Well, Tom just ag taistil timppel. Tom ag... Is spalpín fán acu. Is spalpín fánach mé. Ceirlóir, okay. Tom chun má bhaio athú go sin inis. So Tom ag taistil timppel Canada bhfuil mé le Sinéad in Montreal agus an sin haslímar go áhfuil a chéile. An sin ba mé ag dul go Quebec City, Tom sinnig go mór le sin, bratníonn sé anglóte ar fád. Agus an sin ó sin ba mé ag dul ar chuirt chun ma antín a eáil in Pennsylvania, agus an sin ba mé ag teacht go Villanova chun Al eáil a ríis. So Sinéad má flanana jet setter amachchas mac mé fi láthir. Níl mo chuntas banco ro hostel amachchas cuma. Is cuma NASA. Tansel ro gear. NASA. Níl achsail a bháin agat a chuirde. So ná den dearmar sin. Sin an rud a bhí ar intanig Ariana Grande nar scríbsí an Tehran sin. Godíireach, yes. Shout out go Ari. Yeah. Yeah, mahu. Bralin who Ari. Gweil goir mór mílteach mar soldín. Chaos an seo gas. Yeah, I know, it's gas. Is tógad an agran seo tuisgúil miseags Al loníthe in tír nua im lína. Bhí mar géirí cinál ceirdíartha compróid acadúil a dhéanamh idir cultúr Mheiriceá agus cultúr Canada agus cultúr na hÉireann. Agus ba seo an acadúil ar fád, ba sé an de rire ar fád. Céad fan géad. Mar a bhís I gach agran Gaelgals an da rira, you know. Just na rudí beag agamar faoi daran ar higamar faoin tír Beidir sulir bhugamar agus na rudí
you know, atá písbú éagsúil idir Canada agus Mheiriceá, so al céir ar tús chur leis. Is fééis am túscar leis, Tá mé gurí swinmh ar chaap me se tríhí i Mheiriceá ar J1 ribbe se, so cheap mé raibh cinál le gachar lerólas agam. Ach réúpla ródlóm nar a bhog mé go Mheiriceá im léine. Rinne méid dearmid faoi cé có gearras tá na dúiris don lethas. Yes, co-aisteach. An aisteach ar fad, le tá tú ná de chosa agus nach mór, tá tú I braham sé ar leir ach in anachá an áitina is féidir leis le tú héine eáil sa scahan chuir mar ceáil níl mé héine eáil agus mé ar an leir no thanks. Do you not perceive me? Bíon just spás idir na dúir se freisin mar is féidir leis cinál le daine eáil. Yeah, is féidir. Agus ní málam Mas bún má cuimhna bí na lethir mar sin na bar an Craobh freisin. No, féidir go dul múr an, but like mas bún má cuimhna tá siad. Má tá ein fic a ggéine, ein selfies sa scahan i bar an Craobh. Féidir go cíine nó Rachel. Féidir go bhfuil actually, yeah. But sin hashtag agus bhí tusa Lucy tuairteach faoin na lethir sin seán ar tháinig tú freisin. So nuair chric mé Toronto, chu mé dír go dtíon leirs mar oldíh hééis etilt seacht uair go le caithí tú dul go dtíon leirs. So chu mé an. Lads, bhí an leithrs é hain, like an siocháin co-íseal. Agus an ada? On my Danish sin cíl tá crá éagsúlar an éagsúil beag mar chuirrtaigh sé héiscúpa lácha ha in Montreal bhí ma hón actually beag ná pein ver why mar an gro galore squats yeah galore squats yes Kim K méis yeah an aseach ach ar leid tá gná lethrs Europach ag Sinéad. So, hallelujah. Mar is giblam nuair bhí Lucy chur scéal dús ar Instagram ar scéal príomhide ag tuairteach faoin leithris. Bhí sé brathú ar mocha being like céim fáil si có like dramatú níl siad có donna sin agus an sin nuair a tháinig nuair bhfuil mar sús an chéile Montreal agus bhí cinlín mar sin Montreal freisin hiig mé a méid bhí árágad. Agus bíon an isce có-ord freisin. Bíon céim fá I don't know, current chase rocker. Anyway, it's come. So sin iver hain. Book a rye on a lacherish. Iver hain. Oh, care. Shouldn't hurt us talk to you. Tá an bia America absolutely shocking. Tá sé lofa agus tá gachar cócostasach. Yes, tá just an saoil go generalta an chostasach ar fád. Take an bhfuil tá gachar cin chostasach fi láthair. A chur sé insarm dúirch le just gná bíáil sa siopa. A go háirithe i gcompráid lehéire tá sé aisteach mar nóir bhí mar inar gcónaí an as if níl mu choní an i heile, but you know what I mean. Bhigh sé ar nó gra gachart chochosach fiúdal amach a gcuir duine ar bhéin beag na críomhriiste ag caithmh €10 ar manglam agus €50 ar pasta. Ach an seo i Gceanada bíon costas Beiidir $50 a cocktail ar leid. Yeah. Greg oh yeah. I mean, I know go bhfuil an currency agsúil ó na chéile agus gachar mar sin ach fós co-aiseach. Ach is cuma táid fós living our best lives. Ag buint sultas. Ag buint an sultas. An méid smugs gur féidir in. Ach a thug mis é sin fao dar comá agus bín daoine tuairtach faoi éireann choirí daoine óga mar tá éireann costasach let's get one thing straight. Tá éire fós costasach ach tá sé bhád níos costasí an seo agus ceap mé ar dúspóir just gur buineach siar mé mar ealar an conversion rate ag scaparad agus gur cuma níos tíre ar gachparad. Nuair a haim chuig an caféigs nuair I am silly little caramel latte. Tá me dahí ar €2 beidir íag do sin agus an seo tá me íag 8 beidir seacht 8 dollar. So tá sé just agus fiú ag dul shoppadóirta ní airna mé shoppadóirt, the big shop or whatever shoppadóirt mór. S10 liter go full ach fiú just ag fáil rudí bioga. Sure, just for snacks in you. Agus bhí costas buach nach $2 ar. Agus bhí just crispy agus salsa agus
ní sú talún banne an seo. Cos is $1 ar lítir banne. Anyway. sin gnábhaine. Gnábhaine is gná cent sáile fiú níos lú. Sin é le gnáach den agus sa déanaan mis sem mo chud sipadúirte in Mheiriceá in Aldi mar tá Aldi ann. Agus tá sé fós seafla cosach just like ní chráid mé. Mar ceap mé ó Masar ag go mugam gCeanada ba Aldian ar ba rud igen mar cosú lei sin an ach níl. No, bougie super value of Canada. Bougie super value of Canada, sin at Loblaws. Is bralin who Loblaws. Yeah, sin an áit a déim chun chud sipadúirta aanamh agus tá sé costas like AF. Yeah. Ach tá aesthetic stress galore in san áit sa... Yeah, it's fruition. So, like... áit turthaí agus glossary ar leid but agus tá sé sin fear thug mé se faoi deara agus muid in Montreal so is cuaige difriúil é Montreal ó Ontario so Quebec nach tá sé i Quebec agus tá rialacha agsúla ag Quebec ná an chuid de Canada agus so marhealar sin an chéad rud ar thug mé faoi deara agus mé sa taxi ag teach an airport gotí an Óstán ná nach raibh chuirthaí license plates ar chun tosaí ar na chóirna. Ceap mé gur sé cho aisteach le céir faoi dámara ag raibh siad I don't know ag dul ro happy nerd egg and comes me okay so good cake bhí mis gra Lily says like cad a Harlín ar hain si tríd an toll as if goil toll acuúin seo an chance nachhfuil I don't know an bhfuil na nachhfuil an bhfuil ein duine ó Canada ag éisteach linn an bhfuil toll toll Quebec bhfuil tolls a Quebec but tá sé sin aisteach agus tá cum an nocht ar na carna mar ealar sin like tá siú nascoil siad nocht má hín sé aisteach ag breitnimarthú like chur ru ag an nerv like god bí ag massive an bhfuil einrid a cheas dit al Tá mé gurí smíon bhar rud an dearfach. Tá na daoine go háil an seo ó Mheiriceá like nor bhí mé héin agus Sinéad ag ihalón sa fork agus déimigh tú hain chun gléchar ar do neacht agus doam agus bhí mis just ag si like a ggóil mo silly little strawberry acai lemonade agus tháinig Bert Van lena Madri and like Mars Oldíh is even an Madri Tom Gaffalo agus bhí siad cóglóte bhí siad ag bhrethar timpeall orm agus bhí na maná just like I don't know ag rá broner agus like gachart mar sin agus I don't know like in éan Mars Oldíh like bíon gachtain a cordiú le a chéile ach tá bhar ag an difriúil an sin mo híim go bhfuil like níos mó muína acu ar éigen chun leabhar na chéile tá sílam in éan bíon daoine jazz a caithí tú le beidir anna chud am cahabh le daoine lena sinna eáil beidir ach an seo bíon siad an oscailta agus fáiltúil anglóte like nuair bhí méid fágáil bhí siad like ag scrad like slán bhí lá all in agad mar sin sin co-op jazz ní bhaid sin in éan ní le mé ní gcóí ar aos má híam go míon like éarnig cosúla sin beidir le like tuairisóirí you know an mai like tuam jazz tír beidir é dúirt muiadú sin i gcóí faoi Canada gur chur muintear Canada muintear éan ó like na seacadí nó na seachtaí a gcuimhne do so ba si spéisiúil feáil ba siad san mohiistí ag teachtar chóirtógam go lua ba si spéisiúil feáil an bhfuil an tuaim céine sin ag an ar agan sé nó nachhfuil bud ar an omláin tá na daoine anías agus an bhfuil siad mar sin American freisin caiith mar atá like Mahan go brahan goil daoine like na daoine bhína gobar sa siopí an seo tá si níos deise tá si níos canál geall ghóir ach nuair a chasam le daoine dír go generalta America tá siad an jazz le aine ar chas mé lo san óúla nó mé go ann tá siad go hálín ar fad ach no I think go generalta nó tá like tá Americanig an jazz go tá sam le bhí mé inniu éireach le lí agus málaí cúpla seachna hen líana burcú car an Podchraoladh
agus bhí sin gáin agus like nua áhar go ann so ar like ní rah aon duna like droflex it's just anna chuid daoine ann agus tá ar de bhla chéine aon. Yeah. Concrete jungle, wet dream tomato. Sorry, Leonard. Fear say yeah, in a rare like the daoine fós jazz, you know, sa cafa mar like Neil Conirm gahar mhór tá Conirm Mheiriceá. Agus mar sin tá níos lú daoine ann agus tégan agam mí daoine chuna níos deise mar gealir sin ach an nó tú rá nach mí daoine an gahar go jazz sin ag go dtíir or gríthe blach lia ag cris an seo ag grisise rid drop féach no but tá ceart go bíon daoine fin tú a níos kind bín níos choirú le nó na daoine chéine dtíir níl rá agus tá spir sin agus ar hatan nu airla bhí tú an hanna nach bhí mé an so bhí mé éis an stufftóir dhéanamh agus sprála mé le bhthir mé níos mór mar chumpóir anú airach ná filií. Really? Is sprála mé airach. Bhrálam chuirt a thuirt ar láháin. An tú anríomh? No, ní ra. Ní héadúir. Yeah, but Sure, rock'em just for the sleigh. Oh my god! Yeah. Oh my god, she's so excited. Sure, no, hoping like our clicker and moss. No, like or screaming, crying, throwing up. Oh my god, Leah, we're coming for you. Don't shock to it. No, we're not rear about you calling. Fiction co-jazz. Stop to Mexican Queen. Rockmage, go Central Park. Skrill. Yeah. Na here Rua ar fod. Oh my god. Yeah. Ní bhaid si dubh an sin. No, she does. Well, talking dubh aga in America. Ach, an bhfuil. Ní don go si to Central Park. Níl siad codómh seo. Yeah. Tá Rua. Cad é an Ulra ar Irathe so an teach simplair sin ná idir cúpla a chur right cúpla Rua Tá níos mó sin dó Tá anchuid Rua timppla an seo an Ottawa agus tá cumadómh arthú agus tá siad an aiseach ach anchluúte ar fad Tá siad níos lú ná na cín sáile ceapan Tá siad actually tá si níos lú Tá si níos lú ná na cín lia go dtír cos Jesus tá na cín lia agan na Ísachrís tá siad róáirde tá ceann like las muid an maiachsa tá sé is bra leis a bheith seaamh ar rud air conditioning tá agam ar ma inneog ar thugam mar anam jo go fó No níor thug ba ceirtún anam mór donis is tá ceir Leah like as in Leah Liath Beidir but ceapan like anam cinál I don't know tá sé soch brazen an bhfuil yeah gur like anam loir ar hart mar just síonn sé an sin ag swin sé stan arm Satanta Colin Cú Oh gas yeah Tá siad ro tá siad a dahí ar ggéine agus mar sin tá siad ro chompóir a chludaine and I'm like tá si rogeard am ballí leat le a hol agus déine siad fumana Ceap mé gur aon a bit no ní á no an cinál fum dhéana sin an like like what tá sé ar nós aon in Rira oh my god tá sé ar nós aon ní bhénig sin oh no tá sé chlóver agus like yeah no ní ha is like tá sé ar nós aon wow like cinál béhí táin wow in a rare like current soccer I'm like here's a jowly thing yikes a roo well a rua yikes a rua Anna man Podchraoladh yes well because more le dua ní vín sna Rua an seo cóglóraach sin ach yeah sin an really céadú a thug mis faoi darnar hiúil mé timppel don céad lá ar an géad lá seo na go raibh dubh an agus freisin like literally lag mé cos taobh mu den duras agus thunig mé drá mór de like bucalí frat ó nó school níor hiig mé chuir bhí ar siúlaú and I don't think go mé géirí fallach chuir bhí ar siúlaú
mar like seachtain na bhreis a bhí an hazing like sin cóscán níl clú dá leidún níl gurí fáach ach bhí rud igen arsúla acu agus bhí si ag iompar caiithir ilen timppel agus ag scradíal ag daoine le timppel an bmhthir agus ag dasa agus just ag déanamh sin có eiste Cos tá an bmhthir se cho le glóte le tá sithe le clunne agus ruí an like tá tailí gan like I know aisteach ach seachtain na bhreis bhí an so sin true I mean sin an fá ach ní dóil am bhfuil aonrúd eile dumsa le na hir ruúa de daoine anías tá an bí an chusta agam bíon na jochanna allhór an seo like in Starbucks mí so tá an ceanna slú an tamta like ord like tall ní hiigem sin a churbe tá sé sin mar sin air an freisin sé you see ní ólam like cafe no einard and I've recently discovered the strawberry acai so Marialertsa ach arenas tá an cean venti allhór na sin é cean is mó tá na hanam go mar hanam go mar ggéine ach tá na tois na níos mó tá na tois níos mó atá le fecem daoine siú timppla le like ice coffees allhór am tá sin toast the ceansa agus uachtar agus gachartarthú like whoa a daring go make costas like $9 ar a leid like lads no go Devon Craobh agus caihí Canada ar an umláin graphic designer ustú le cean nua mar céir a dealtáag tuirlint leis na póstéir agus na cuairthaí ar na siopí ar fad lads just say Tom an seo má tá aine ó Canada ón rialtas a géiste Justin Trudeau no is féidir linn rifos roií a chur chuig Justin Trudeau godíach Lame Heart féidir go meid sin an Lame Heart go Canada féidir sin clás actually Jug sé glas Lame Heart go Canada an joca roií go Canada mass sib chun de dex eáil chun dex is DJ í Sinéad so bhí má bhreathla agam an seo i Canada i Canada go leiscail agus bin ag tús I was like na mí a seo bud níthe tús mí van for agus bhí mé ag sábháil má agad tus gra méid sugur strag an tugs an sin hiig mé gur nó agam na bruntas just a ceannig domhain so ceannig mé like DJ Dex don domhain agus like bhí sé gcóí tastal iad a ceannach agus like bhí sé i gcóí ar intina gom iad a ceannach mar before an tuncar bhí ag Alex O'Calig ón Globe agus hasú iad a ceannach Marielle ar sin mar bhí sé an jazz agus lig sé dom a bheith am a DJ sa club or no go agus hiig mé ceap mé go méid mé an ag ach níl mé rócínta inis Tá tú ar tá sé spríal Tá just clochta agus an rud fao like tuisfuil an gabhar códonna an seogus go main gabhar códonna an seo ó héobh chusaí sneachta de agus gacrid bhí rud ag an bhim bhí cinál le cábhaimtar nu bhim so ceannig mé ítan agus thusig mé freistal ar rang na deis a ríis so leis an dáhrid sin tásúlagan go maith mé an techt sláán ón gebra i Canada mar thula mé gurbí seo an dara chathair is fóra sa dain sin tá like áit sa rú sinna i bhre agus an sin Ottawa Wait, céim fa gur áfa taún ag an brada sin há an eile níl is gom tá chun seaí in a bhanis thula mé sin arénos ó beidir príomh chathair gluine áúil gas well ní delan go mai sé códonna sin na filií ba sé fósa gur sneachta dó nach mai ó ba fáin muint sneachta i mí nóla mí anar mí fiara so ba sé sin agam freisin rud gan a thug mé faoheara an seo ná an dátheangagus agus tá sin go mórlam agus tá sé có éasca é dhé có éasca Rialtas na Héireann Rialtas na Héireann tá sé có éasca sin nuair tá daoine ag banúir chéile dúirn siad le cadíar si le bonjour hello like na daoine na cafénics na siopí ar fád dearann siad
bonjour hello agus an sin fáin siad ar céin teangatá ag an duine. agus tá ar na cóthíar fád agus incinál fógraí tá an dáteanga am. Ba tweet ag trachtach go lua óháil. Dib tá bhí méid bailú le cúpla greengraf. Dúir le tá spáint go é có éasca é dhéanamh agus le níon leisce legan ina réra. No ní. Agus an rud faoi tá sé sna hátainna cinál fearmáilta agus na hátainna nábharmáilta agus dúlam gurbí sin an difriochttas mó rilí idir muidna agus iad san anseo I guess. Mar bhíarm sa aber like ifagúil all whatever nar hánig mé ar nos PPS but like i Canada agus thug mé cuairtear onid lenéis sin all an seo agus just bhí Frankíis ar fud na háta agus ní hé gur ar fannacht ar fá tamil níos mó tuisgur leir tú Frankíis nó ní hé gur raibhar fannacht ar gcuine amháin le Frankíis le a chuid gnóíon ar trí Frankíis bhí sé just bra éasca dus na daoine ar hasasta goú Frankíis leirt so tá sé ní gom cén fánach féidir na sin íanamh éan agus sin na hána kind of ifagúil le stocha ach tá antanga le clostáil sna caféine sna siopí ar campus Gáá like sna club na ihe like literally gáát agus beidir gur bééis sin an dúláán is mó tá agan in éar ná antanga áil sna hátainna sin segus mar tácursaí gaiir níos fearróhéh daine osús na kind of stát service mar tá nachhfuil ar an like fangéid níos mó á inis le céit ná níos mó osú le ghilga ach le tá sé Jackar antanga chus na háit nábhar máta stoga so is sí an gurbí sin an dúláán is mó tá agan nó tú tú leis an snachta an seo Sinéad. Tá mé like ní chuann sé anna chud agla uram mar tuigem an seans nach maiarm sa marachtáil trí droch raibhre ach orháin a héal so tuisgur cinál novelty é níl mé ag strachas leis an conceap an America ach is écéisiní rá anis like sé denúir ní strachar a dhearhinnar tá snacht actually an seo agus beagna cóord le inneog so so ní hagan straach a thugad go dtí an bblin thugan. Deir bhfuil seans go déidir go bhid snacht an le mí saoach ní bhíon de an á. Bhíon snacht acu mí anar mí féire. Okay, go bra. Well ba mé ag techt ar chuirt a ríis leúnmh dua an snachta eáil mar níl fíor snachta mar sin fecha agam ri riomh like bhí mé gin sintíh go neachí mé gotí an iarrua nóir bhí mé níos óga agus bhí snachta an ach bhí sé an chrua mar bhí sé roúir like bhí air ar bhór an snachta so bhrálam like snachta uair eáil so bhrálam techt agus bíon sé go hálan an seo mar bín an na hain agus scacar an seo like bín air arthú rot bín siad rota agus is féidir do le scatáil arthú Táid snú mór le sin really cool agus seo inta random ach ar thula aondíobh trocht ar an app GeoGuess riomh mar tá segue no I know wow tá an troirún gafa leis tháinig mé ar well tá an app agam le fáda ach tháinig mar ar like an Steve Idirlína in agus tá sé ionach spríal ar fád so séirtá gceist leis ná like chuirtar in áit randomach timpeall an down tú agus chaithí tú like susamach cá bhfuil tú basically ach bíon cuisna an acu agus níl se sponsored by the way ach mátá si ag éisteach GeoGuessr bhráil an sponsor dhéanamh liv bhí mar ag déanamh aníoachta an léirscáil nach léirscáil like an cluthe éannach a dhéanamh bhí sé Jackar ach spríal so mátá si bh géirí agrán air síle an rud is grain bhrin agra mar níos fearr ag déanamh niclaí idirnáisiúnta ná cían éirann mar go minic nuair chuirtar ná tú in éirann chuirtar ar bhóchaín beag bíad a chuin túú agus déidir gur aon chundétá
agus bhfuil cuatha ar bit an Is Sinéad agus bhfuil déidir gur Portlaga ach déidir gur dír nó muoinechananta Lis sé brad mar ggéine Tá sé or bháin fuair Sinéad tá ceann ionach cé áéis sé Stony Batter nach ga an sé Charles Craobh Chris Harold yeah bhí sin clás bhí mar le chuig méidir nar le an ó ná ní cuilumm céin lead bhí an léir sin duna agus bhí stad an bhos ó Scoil Trasa mar anna chuid Scoil Trasa in Imália drasa mé hinir ceanú blachlí a thucht sin chuir ó bailach hocht anyway is cléthe den sco é agus má tá ládán ar honestly tá sé sé an asca like just oscail de browser agus geogasar in orgúisecht gotí a héna clugur maidin réir á immert agus a gimmert cuisanna ceol agus an ihe rihi sin bhíar nílas go nó sásta le mar ráseo leis na héistúí, but I mean is cuairmuid ar fád bhí mar gimmert le cuisanna na háirteiste an í right le feáil an méid mid fós an pass als an háirteist cos honestly ní bhímar ar fád ará ní deolalam go le an intin céine agam inéis agus a bhí agam nuair rinne mé an háirteist cosú leis an glóir sin le bhí sin i gcóí an Jackar agus na mé riomh níos cliste ná iad no mis ach nerd like níor eilemar nóirí sin nó bhí mar dablíon díis anyway den ceir se go bhí an quiz or teiste an spríal le bhí na cín beholíochtta anha actually mar bhí mar gragur hatan an beholíocht lomsa agus le Lucy níor mé go má aige ach bhain mé tan bas níar na mis óíocht riamh sin just fós ní cardam sin be chuir go óíocht éigen dainte gachtainna tá sé cóteach háan sé go mór am nach ra sa dhéanamh le bhionach mar is duine mór alínta mé ní bíon an tolas nerd bíon an tolas ag tastal sór, but like for mé ólas is cursí star rangan a stara agus fear rangan a eile nó níl mac maga Tá barna ómhór in san ólas agam ar an saoil tuis nach níarú méid óleachtar scóil agus tá áfil armanis agus freisin rinne mo griforgus mar gathir na gasóga bhí siad na gasóga agus bhí iad mar ceanras na gasóga freisin agus máthir agus sim an tain in a ná rasal ar na gasóga agus margheallar sin a rís tá barna ómhór in san ólas agam mar an saoil mar ní higann chunas aber tinna aanamh ní higann chunas níor hiig méid chunas tinna a bhú agtí le cúpla bhí ó hin bhí méid deir chuéis sin arás le sin an éonar hiig tú conas an rud níor hiig tú nuair chuirtú le clúd chuir na rud an gur bhíon air sin rudtá arágam nar ar gohfuil óútá mar is go bhí meisi de is kistin classic agus bhí má iad déanamh tain ó réigen agus bhí le an stóver siúil agus chur mé an tí cosí haar an pota agus de an sin last sé hánig go iad isteach agus bhí sé dúirt sé céim fá go bula an seo I was like céim bula fós lá ag dasa and then bhí sé trí hinna ní mar sé cód an sin áfach bhí sé fós trí hinna agus an seachfós an Tá seachfós an Tá gatain fós be breaks martí ach hí a grifuir sí slomaní sin and she was like okay so mar ibrin tinna seo an chuí a bhúgtar tinna I was like cool okay gur má so sin gas bul ceart óíochttaí aanamh I guess Ní sé réachnach go moscoil ach nerd though like rinne forward bhí gá rang beholíochtta an agus ní ra wrong chemic nó wrong physics sin donor test ní sé réachnach díobh se don go churbe no Lucy sin níarna sí ólacht ar bin níar si don tas social no níl sé are you sure well ní ra scoil is bhí sé a moscoil le bhíon ólacht dhéanamh don tas social broner níor hiig mé sin this is what I mean like the hell níl aon ólas eici ar stuff bunú sucha like no that's a stretch
Okay, look, Neil Sinéad co Is like rátas Amadach mór sin. is rátas mór é sin, okay? Yeah, sure fear. I mean, you know, it's DJ who is féidir leat like okay. an ceol chur na chéile. BPM. Níl ólaíocht wem le bangin mix a crothú, okay? So tá sé te. Tá agrann seo go granmhí. Ach tá tuiscin go mar chuirsaí cultúrtha agus chuirsaí Alína agus chuirsaí Stara agus chuirsaí ceol. Sin ní ru is táhachtí, really. Ach ní ar hinna. To be fair, like, dámar gur é tinna hálan sin, I wouldn't say go mbeochas gom sa céir le déanamh leis agus rinne miste áhúlaíocht, like, so, you know, brahan sé ar an duine sílam agus like winning níor is awful. hiig mé I'm sure chatte inis tuigem tuisgur leir a griffórlam faoi so tá sé go bra you know is próséis fád termach é í an idirgus an idirgus is bralam sin. mar sin is cuma más gur eile mé seo sa bhanscoil a níis agus mé dáhéad ní bheistelum agus sin an fág bhfuil an focail félam ar mo lámh mar ní críicníon an próséis riamh. An bhfuil tatú good. An bhfuil tatú agad Lucy? Oh yeah, tá. An green agus an gealach. Yeah, bhí mar caiint bhí tatúna agus bhí ealagrán nach bhfuil tú níl tú géirí ceanál go luha. Níl sé inta go trína. Níl sé inta go peanál mar athú ma intan. Yeah. Ní bhéh na géirí, like bíon cinál like phases agam agus taithníon rud go mórlam agus an sin cúpla bliana ní ní hé an rud is fearlam. Yeah, Den sin heile agus just ní really like spéit. Nu cean yeah, sin cool. Ba bhrálam níos mó cína tá an air sin do bhfuim agus nílam cínse like ar chéin áit bhfuil si dweim sin in aibdom ba bhrálam sútalún beag á ach tá sé intan aga mé á like ar mo lámh sais like ar an taobh strid am lámh os chóir ma ilan like an críos am ilan ach tá ex me agam an sin so nílam cínse an féidir lom like an mai siad an you know níl san céir an froséis leis ní fiú an pin an fin a bheoch Curstracker yeah like sure look like pain is temporary no pay road you know yeah I don't know when I broke shape so Mata tattoo again yeah agus eczema acu can you hit me up Leverdale because cuine a grú le dintas na alíontóirí ar hin go méid si tásta you know cuair le hortit mother Siofir lei sin Siofir yeah anyways bhí sé Instagram tattoo all the Macmillan ar hánig méid canjags ní pór méid bol mar cuairdig mé alíontóirí agus studio in an seo ach bíon siad a gcónaí like lán yeah rinne me an rud céine agus bhí sé intan agam ceanna á agus mé an seo chumá ach yeah bhí sé roiachar teachtar aine so ceapan gháirm sa fánacht go dtí go mé rasnéirin ag am nóleg le cean á agus tá alíontóir Instagram ó mré Heather Marie tattoos lean í tá si ris so tá sé gom go an é sin yay exciting ein scail elegant gals ein scanal eile Scanal ar tháirla aonrad sa bhean le déine ar bhlinn bheith caiint faoi tá man an hair trees goodí down woo Hup na maná yeah má sibh chalíní mrá na hairan ein scail eile Nadir yeah sin é ceapam tá album nutí yes midnight agus album nua ní chuig ag teach mar an ina tá méid tú nu go mór lei sin mis freisin ein céim sort ceol le ceapan tú mai a gceis le midnights an gapan sibh like an mai seachtadí size Fleetwood Mac sin an rafla agus rafla nach sin cocool agus tá érán ag ar bhan an karma agus os si goire hééis sin a rá mar like hí like ráfli an like cúpla blian ó hin like dahar si a ruig like kind of bleached agus like hí si like really grungy and basically bhí gachtain a grá album rock á dhéon bheicíd ar bhanam karma a faoi I don't know céir a bhí sé faoi to be honest an liscuta like Kanye Kimye thing that whole vibe because it was hey Seanig ar an Kanye amach agus bhí like look-alike Taylor on anyway anyways
so Aaron de ran Karma on and Ar an album. yeah, and it's just ceapan gushing really random. Yeah. Ag sin simú ní Agus Lana Del Rey collab come ní leis gom an bhéting ceol seachtaí a heilú ó Taylor Swift. Tá sé cóéis sin heile gomsa. yeah, it was fresh. It's féidir le hí aon genre aanamh. She'll fear I know, but like TBH. yeah, but Or like, an beat Beidir ní or Beidir me. ní Sound organ. le like rap. Well, tá she Rap tries R&B. feature. I'm not she tries le Tá she HP Really rap feature. but like Yeah. yeah. no, I anyway. think it big sé iontic ag ceol na seachtaí. Nurs Yeah, meaning it was to freshen. wear Evermore ag folklore. Mm, It's just it basically is sin like leis na lyric sin ach le ceol. they're like drummy. Yeah, If the you're drum, deaf. yeah, like good. Yeah, Agus Beidir bit of synthesizer from Yeah, good. you know. But fan go back with chansker rockaway and chansker canal pop. Like, Yeah, not ní really ceapan noticing. pop in my song. Ceapan rock like Yeah. like indie grunge Yeah. kind of mellow rock. Yeah. Sin Ceir Tom ag tnúla anyway. So watch this space. Má tá ceart again. Agus cadé an concaptí fear de a rééis is má méid an é gur scríb sí na haint ar fád maníthe nó le gur scríb sí na haint ar fád Like a i learning riníthe yeah. sad girl hours Yeah. ceapan gur sad girl hours a bhééis an On sin an chance, cinál on taobh On a bheith chance. an. Yeah. Cad é say sad girl hours a scailge Orintá an Chalí. charónig nu Okay, tuis an gimda pop off. Okay. Leoch deala ná gur chruithní mar an Yes! Oh mí chud is nar leabhar faoi sin go fóil. Craigní mar an bhástracht agus dair leis an muir gin céad an orcha á slé. Lé óir Tá chomhróú las na geall. Táid an broúil as Is Yeah. Master sibh Sure. Yeah, Woohoo. but bhí an bblina gin ag tuairt faoi scribbles commerceáide UCD agus delamíar an chuid agus agus tá an bhí as al mar ganí ní dóm go mé an blin a dhéanamh. Ma eich le bhil ní raibh mis ní bhéh mis ná an blianaí an ganú ach Yeah. irid Rinne mar é. ober arne an Ober, yeah, literally over earning on top of it. Oh, diary glinner, Dara. Darlin. Yay! So yeah, Craobh is Brala and it's good. Like you know, we're like a show coast they he knocked them so Iranish, but like known qualification of frameworks. Oh yeah, To give her an in it. How would you give her a knee? Wow. Wow. Agus tá mis your PhD in if she. Oh, was, literally, so. Goddamn. wrong. I'm so PhD. I was like, no. Tom is pro show ceapam beidir iní cúpla blion Cúpla bliana ach tá mé sásta tá PhD mé ré leis an Susa. mar maclain. Yeah. I mean, go check na tá mé mar maclain cos harmas wrestler wrongna ach ní learn to scrút you know. Slay. So yeah, tá mé chun sosa ghlacha ón saoil achadúil mar maclain. Inis. Inis. Rá tomol. Nílas go mbeon fáil go méí do ras go lu seo, but érénas. Ní hiig mé Níl mé con mar níl agad a gom so cai mé valid. cai mé obaríanamh le agad all mar ní féidir marktáil ar agad mar maclainn doctorachta in éan. Nope, ní féidir. So gotí ghfuil cúpla punt na fóca gom ní bhaid méid fill ar an oscail ach al tá mé cinnta go maiid tú lom. Agstáil ag an bhaid. Amach an seo. No, tá sibh cóglóte. Yeah. Ceirlóir. Wow, Táid control agus. Yeah, agus Mu a réisioch. Dinner. All. yeah. Beidir piece of karaoke. Pís karaoke sa fábéarnach an tuist Yeah. airnach. Gas. Nílas gom céint ar an bhaá chana acu. Fá go bheith. Yeah. Bit Bit of dolly Beidir. Dolly. Dubliners Beidir. Bit of Dubliners. Anchans go bheici sibh é ar scéal na Gaelgas níos déine. I mean, not níos déine in you, but you know. Cúpla, like, shocked to know him. Is féidir in like bú cuinte highlight Canada a croún ar an Actually, cartoon should again yes. ar an lehanach na mar sin ach gotí an teachtain se thugan ar tá tuair no not an teach thugan an caiici thugan nar bhaith tuair eile os na Gaelgas ag leir slibh Slánach chuirte! Má grá sibh.